तुझसे मेहर करो। मैं दर तेरे ते आई होई हां। Kan mwa mo ti zwenn Guruji, li ti ena 6 an, 6 mwa. Mo kapav dir premie zour mo'nn zwenn li, li'nn fer enn satsang avek mwa. Me selman mwa, kouma nou dir, nou dan nou prop ego de mond adilt, mo ti fek marye, mo ti vini, savedir kan li pe koz avek mwa, mo pa pe kone li pe fer satsang avek mwa. Pou mwa, li ti zis, kouma dir, enn zanfan ki mo'nn zwenn premie fwa, nou'nn gagn sa, kouma nou dir, le kouran pas, nou finn gagn sa atasman la. Li finn res deryer mwa, nou'nn koze. Me li ti fini koumans fer satsang avek mwa. Sa, mo kapav dir, se so bann premie satsang. E koumsa, de par le fe, kan nou ti pe zwenn sak fwa, sel zafer li pou koze, li koumans koz zafer Bondie, li kapav get lesiel, li pou dir, sipa mo pe trouv enn shape ladan, eski mo pe trouv Shiva, bann zafer koumsa. Donk, koumsa, li ti pe fer bann satsang. Sa se bann satsang ki nou, bann adilt, nou, kouma nou dir, nou dan nou mond, nou dan nou prop ego, nou pa le aksepte li ki li enn zanfan apar. Kelke zane apre, kan mo bann zanfan inn ne, zot inn grandi, li koumans reyni zot, li koumans fer lapriyer. E avan sa, dan landrwa deryer lakaz, li ti pe organiz bann yagna, li ti pe fer lapriyer, li koze. Li koze. Me ki li ti pe koze, nou pa ti pe ale, parski nou adilt, nou ti pe ena nou prop travay, nou pe fer bann travay lakaz, nou pe kwi manze, fer isi, fer laba, nou pa ti pe rant dan le jeu de zanfan. Li ti pe fer satsang ek so bann kamarad, ki li ti pe koze, nou pa kone, me mo garanti, mo dir, li ti pe koz zafer Bondie, kiksoz de bien pou bann zanfan ki ti otour li. Apre kelke tan, nou'nn kit lakaz gran dimoun, kouma nou dir, nou'nn kit lakaz gran dimoun, nou'nn vinn res isi kot Sri Ranganath Mandir ete. Kan nou'nn vinn res la, li'nn inpe pli grandi, li ti petet ena dan lezanviron de 12 an, 13 an, 10 an, ofet, li ti ena 10 an, nou'nn bouz isi. Lerla, so fer satsang, li vinn inpe pli perkitan. Ki li fer, li koumans, tou le zedi, li koumans reyni so de kouzin, kouzinn, Vivi pa ti ankor ne, Manju ek Manish, ek Tina, so ser. Li koumans zwenn zot, li koumans koze, li fer bhajan, li sante, li pou sante dan so langaz anfantin. E parfwa nou louke par lafnet, nou pou takinn li. Nou pou takinn li, nou dir li pe invant bhajan. E limem, li ti enn zanfan, li ti ankor dan so, li pe kit so lanfans, li pe al dan ladolesans. So lavwa pa ti ankor bien forme. Li koumans koze ek bann zanfan, li rakont zot, li asiz lor enn oter, bann zanfan asiz anba. Be lerla, sa ti frap mwa enn fwa kan mo pe louke par lafnet, mwa ek so mama, nou ti pe louke, nou pe takinn li, nou dir, gete, li koumadir enn gourou, enn gourou, li pe asiz lor enn oter, e bann zanfan la anba. E sa finn kontigne pandan de zane. Apre, kan Vivi ne an 1991, savedir Vivi osi koumans atenn satsang. Sa se so bann kat premie disip. Savedir ti ena trwa, Vivi inn add-on, inn gagn kat premie disip. Plis seki li ti fer avan, kan li ti dan lakaz kot so dadi, so granmer. Kan nou'nn bouz isi, savedir so bann kat premie disip, kot Mandir ete. Li koumans fer. Seki ti frap nou kan nou trouv li, li pe asiz lor enn oter, bann zanfan pe asiz anba. Li ti parey, koumadir, aster kan mo realize, mo trouv li, li ti parey kouma nou trouve dan nou bann liv sakre, dan nou bann Ved, dan nou bann Puranas, kouma nou dir, kot enn gourou toultan li asiz lor enn oter, ena so bann disip ki asiz oba, savedir pou sa transmision de bann mesaz sakre. Savedir gourou la kan li enn oter, e bann disip asiz anba, li ti pe asiz koumsa. Sa finn kontigne pandan dezane ziska le 21 avril 1994, kot manifestasion finn arive partou dan lakaz, inn gagn vibouti. Nou pa ti pe konpran ki pe arive, nou, Kelkepar, lafami, so mama, so papa, oubien mwamem, oubien mo belmer, so Grouji, so granmer. Kelkepar dan nou lespri, nou ti pe anvi ki, koumadir, kikenn vinn dir nou, arete, sa pou arete aster. Sa bann manifestasion vibouti sorti, dimiel sorti, amrit sorti, sa pou arete. E nou ti pe an atant, kouma nou dir, dan expectation, an atandan ki sa, kikenn pou donn nou sa konfirmasion la, ki sa pou arive. Nou ti pe al partou, partou, al tap laport tou mandir, tou legliz, tou kovil, partou kot kikenn dir al zwenn kikenn pou vinn explik nou ki ete sa, ki pe arive. Me selman nou pa ti gagn repons voulu. Repons voulu, sete, koumadir, nou ti pe atann ki aster sa manifestasion la pou arete, li pou retourn back to normal, sa zanfan ki ti ete la, zanfan ki nou ti kone la, li ti pe al so lekol, li ti dan Form 4 kan ti ariv sa. Donk, so zedi kan finn ariv manifestasion, zedi tanto nou fer kirtan, vandredi nou fer kirtan, samdi nou fer kirtan, ti 21. E kan fer kirtan, ena bann diferan organizasion, zot vinn fer kirtan. Apre kirtan, zot koz lor bann human values, zot pres lavaler moral. E apre kirtan, sak fwa enn dimoun koze. Donk, ki arive, zedi, enn group ti vinn fer kirtan, kikenn inn koze, 21, le samdi 22, kikenn inn vini, inn koze. Dimans 23, ti ena kirtan matin, ti ena kirtan swar. Enn zourne dafile nou ti pe fer kirtan. Nou pa ti ena ler, ninport kikenn vini, dir nou, o pie leve dir nou, aster nou pou fer kirtan, nou dir wi, ok, fer. Parski pou nou, nou ti anvi gagn relief de sa stres. Pou nou, ti enn stres kan Grouji ti pe manifeste. Parski nou pa ti pe konpran. E li, li pe bon exprim li depi so nesans ziska li gagn 15 an e kelk, an 1994, li pe exprim limem ki ena dan li, li pe montre li. Nou, antan ki fami, antan ki so mama, so papa, pa ti pe rod aksepte, koumadir, pa ti rod kas sa kordon onbilikal familial la. Donk, so dimans 21, 22, 23, dimans 23, personn pa ti vini, pa'nn vini pou fer satsang, pou koz lor human values. Pa ti ena personn laba, e kan bann dimoun ki ti dir pou vinn sante, zot tou pa'nn turn up, enn ou de inn vini. Mo rapel Sandhya ti vini sa zour la, Sandhya so lafami e kelke dimoun ankor. Donk, nou pa pe kone ki pou sante, e Grouji sa zour la dir, dan enn lavwa grav, li vini, li dir, nou pe strese, kisannla pou sante, kouma pou komanse, ki pou fer. Enn lavwa grav, so lavwa sanze enn sel kou. Li dir, mo pou sante. De zour avan nou ti pe fer, savedir trwa zour avan nou ti fer kirtan, li ti parti prenant, li ti pe asize, kan bannla sante, li fer koros, me li pa ti lead bhajan. Li ti pe lead bhajan kan li ti ek so bann group kamarad, kouma so bann kouzin, kouzinn, so ser. Sa dimans la, li dir, mo pou sante. Mo tann so lavwa, mo pa le krwar li sa. Li dibout. Li dibout, so sa, an kelke zour, sa Adam apple la, sa lagorz la inn fini sorti. So lavwa vinn grav. Nou get li koumsa, nou trouve so regar, kan li koze, li pa get nou dan nou figir. Li get lwin, so regar, koumadir, li pe get lwin. Tout an parlan a nou, ou santi li pa limem. Li ayer, li odela de set mond la. Li, koumadir, enn lot planet. Li dir, mo pou sante. Mo get li bien, so mama osi get li, nou get nou kamarad, li asize, li pran so manjira, li koumans sante, Manas Bhajare Guru Charanam. Etan li sant sa, mo dir momem, mwa, mo pa kapav tini mo emosion. Nou, so mama ti an larm, nou koumans plere, li sante, sa sanzman la kouma arive, e sa zour la, li donn so premie satsang antan ki enn Sadhguru kot nou, nou'nn aksepte li. Petet bann lezot dimoun ti aksepte, me nou, antan ki fami, fami pros, sa zanfan ki li'nn sanze kelke zour avan, li ti ankor enn zanfan pou nou, kan, apre 3 zour apre, 4 zour apre, nou trouv li dan sa form, asize lor enn sez kouma enn gourou, nou trouv li. Fode kan nou lespri, our mind was ready to see him at the Sadhguru, we acknowledge and he gave the satsang. Li ti parl lor Trilokas, trwa lok ki existe, kouma Vaikunth ete, li dekrir nou sa soz la. Ofet ki li'nn koze, telman li'nn koze sa zour la, me mo ti dan tou mo zeta, emosionelman, nou pa dir nou ti la, me nou pa pe ekout li, nou pe zis get li, kontanple sa sanzman ki ti ena dan li la. E se sa zour la so premie satsang.